Hey, some women no really get shame o. This one na mothers and a whole former first lady to a state. Hello guys, welcome to Obidia Talk Show. How una dey, my people? I greet una. My people, no be small thing. I hope say some of una go don see this video wey just dey fly up and down since morning. My people, fight wey burst out between Miss Bianca Odumegwu Ojukwu and former First Lady Ebele Obiano of Anambra State. My people, if this video wey I go show now, una go see am say na this former First Lady, na she really make look for trouble. Trouble dey her body. See how she take carry her left leg, waka comot for her seat, go meet Miss Bianca. Although I love the way Miss Bianca Odumegwu Ojukwu take use slap, take set her memory. My people, how can a mother, a woman, a former first lady behave like this? Everybody know that she was the one that actually looked for trouble. Nobody know what happened between two of them, but she was wrong. And in that public, my people, now remember say na today that they swear in the new governor of Anambra State. Na the inauguration na dem dey where this act of shame for take place. This woman no really try. I just dey imagine since. This one na really former first lady. How he and the husband even take carry Anambra for 8 years in this night? Wow. Na wow. If this woman fit behave like this for public, na e be say wetin the husband dey chop for inside house. Hey, hey. Na akpoko na e be. This is so shameless. She lack manner to even open her mouth and call Miss Bianca Odumegwu Ojukwu ashewo. With the sponge wey she call bone straight weave-on wey she put for hair. Na you wear wig, na you wan go follow your fellow woman fight. Dey call your fellow woman ashawo. What a shameless woman. That woman, eh, she lack manner. She lack manner. I wish say they give Miss Bianca Ojukwu more time. Make e take disgrace am more. Beat am blue black. I for really like am. My people, wetin una think about this video? Make I play the video, make una see. Abeg, make una view am, make una share the video. God bless you. I will see you again with another video. Bye, my people. Please, welcome your Thank you.